Fy enw i ti Bethan Williams ac rwy'n darlithydd yn y Met Caerdydd ar y cwrs Statws Gynradd gyda Statws Athro Cymwysedig. Felly mae'n gwrs 3 mlynedd ac mae athrawon yn gadael gyda cymwyster dysgu ar ddiwedd y 3 mlynedd. Dyn ni'n studio 4 modiwl ym mhob flwyddyn ac fel arfer mae'r prif darlith yn cael ei gynnal gyda'r holl myfyrwyr yn y flwyddyn a wedyn mae'r seminarau i gyd drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae'n grwpiau llai, chi'n cael fwy o amser gyda'ch gilydd, gyda'r myfyrwyr, gyda'r tiwtor, a bod chi'n cael cyflwyno'ch syniadau yn y Gymraeg neu'r Saesneg. Yn y flwyddyn gyntaf, mae'r myfyrwyr yn mynd allan am 15 diwrnod. 1 diwrnod o'r wythnos, mae nhw'n cael cyfle i arsylwi a cael profiadau uniongyrchol yn yr ysgol gynradd. Erbyn yr ail flwyddyn, mae nhw'n mynd allan ar floc yn hymor y Gwanwyn yn yr ail flwyddyn fel mae'n digwydd, a wedyn yn y 3ydd flwyddyn, da chi hefyd yn mynd mas ar floc, ond yn hymor yr Hydref. Mae nhw'n gorfod gwneud 120 diwrnod o brofiad ysgol yn gyfan gwbl. Ond un peth sy'n unigryw am y cwrs a sy'n dda ydy bod ni'n cynnal hyfforddiant gyda ysgol arweiniol lle ni'n cael 15 diwrnod i fynd i gael profiad, i gael hyfforddiant gan athrawon profiadol yn ysgol arweiniol yn yr ardal. Felly mae Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn cynnig ysgoloriaeth ac fydd angen gwneud cais am yr ysgoloriaeth a mae'r myfyrwyr yn derbyn tua 500 punt y flwyddyn am astudio trwy gyfrwng y Gymraeg am gwneud tua 40 credyd y flwyddyn. Felly, wrth astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, fyddech chi'n gallu cael tiwtor personol sydd hefyd yn siarad Gymraeg. Byddai'r person yma yn eich gofalu, sicrhau bod chi'n hapus yma yn y Met, bod chi'n setlo yng Nghaerdydd ac yn rhoi gefnogaeth i chi o'r ochr lles a gofal. Ond hefyd yn rhoi cefnogaeth academaidd i chi. Fydden nhw'n gallu helpu gyda strwythuro asyniadau academaidd ac hefyd helpu gyda'r gloi i iaith a falle helpu gyda cael mynediad i erthyglau Cymraeg a wefannau Cymraeg i helpu gyda ysgrifennu academaidd.